Akay'la ünlü sanatçımız, Türk sanat müziğinin prensi ve aynı zamanda magazin yazarı, sevilen magazin yazarı Onur Akay'la yine yeni bir yayında birlikteyiz. Hoş geldin sevgili Onur Akay. Hoş bulduk Bilal abicim. Bilal abi de senin gibi duayen bir gazeteciyle yine bir cumartesi akşamı birlikteyiz. Herkese, bizi izleyen herkese sevgilerimi gönderiyorum. İnşallah keyifli bir saat geçirmelerini sağlarız. İnşallah. Sevgili Onur Akay, herkesin çok merak ettiği Afra ve Mert konusunu konuşacağız. Tabii. Senin o konuda bana aylar önce söylediğim bir şey vardı. Ben başta onu çıkardım bugün. Senin ön çalışmalar yaptığını biliyorum. Bilal abi, Afra ve Mert'in aşkını yazacağım dedin. O kitabı da yazacağım dedin. Bunu detaylı bir şekilde anlatacağım dedin. Bilinmeyenler de var, onları da kaleme alacağım dedin. Böyle bir hazırlık içindeyim dedin. O konuyu da konuşacağız. Afra ve Mert'in aşkını kitap olarak yazmayı seçmen harika bir fikir. Biraz sonra o konuyu konuşacağız seninle. Sevgili Onur Akay. Tabii. Özel şeyler de var onlarla ilgili. Muhabirlerden daha insanlar var. Muhabirlerden daha yetenekli. Yakalıyorlar. Bugün bir şeyler anlatacağım, özel şeyler. Vallahi harikasın. Vallahi harikasın. Sevgili Onur Akay, burada biraz evvel sanki Dilek Şenyurt'u gördüm. Evet, Dilek Şenyurt burada. Frankfurt'tan özel abonem, Almanya'dan dünya güzellerimiz Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir. Allah onları nazarlardan korusun maşallah diyor. Dilek Şenyurt ve diğer tüm arkadaşlar hoş geldiniz yayınımıza. Gördüğünüz gibi Onur Akay yine formda, yine pırıl pırıl ve yine sizlerle birlikte. Hep soruyorsunuz bana Onur abiyle ne zaman, Onur abiyle ne zaman. İstiyorsunuz ki Onur abinizle her gün yayın yapalım. Ama dostlar, haftada 2 gün yeterli, çünkü onu da çok fazla sıkamayız. Başka kanalda da zaten hem televizyonda pazar günleri Beyaz TV'ye bağlanıyorsun değil mi? Bir söylesene, hangi zaman bağlanıyorsun? Evet, yarın saat 10'a çeyrek kala ya da 10 değişebiliyor. O civarlarda Beyaz TV'de yayınlanan programı Tahir Sarıkaya, gazeteci Tahir Sarıkaya'nın sunduğu Uyan de magazin konularını yorumluyorum Bilal abi. Tahir Sarıkaya'ya senelerdir bağlarım. O da bağlı. Çok değerli, çok sevilen, ünlü bir gazetecimiz, biliyorsunuz. Tahir'e benden çok selam söyle lütfen. Tahir tabii ileteceğim. Çok başarılı bir gazeteci ve televizyoncu. Yıllardır Beyaz TV'de çok güzel programlara imza atıyor. Çok selamlar. Evet. Evet, dün Amerika'dan bizi üzen bir haber gelmişti değerli izleyenler. Muazzez Abacı, Türk sanat müziğinin kraliçesi. Evet. Çok değerli bir sestir Muazzez Abacı. Gerçekten Türk müziğini en iyi yorumlayan kadın sestir. Yaşayan sanatçılarımız arasında. Allah ona sağlık versin, ama bir kalp krizi haberi aldık. Onur Akay anlatsın lütfen. Onur Akay'cığım, seni dinleyelim. Evet. Bilal abicim, ben duyduğum an zaten öyle kötü oldu ki Muazzez Abacı benim, nasıl anlatayım, çocuk en büyük aşkı. Ellerine, gözlerine, sözlerine aşıktım. Bütün etrafım bilir küçüklüğümü. Aile dostları, hep Muazzez Abacı ile evleneceğim. Hep Muazzez Abacı ile. Bir kere de evlenme teklif de ettim zaten. Çok güzel. Fotoğrafımız da gösteri merkezinde, kuliste. Cemal Safi'den Hasan Heybetli seni vurmadı mı? Ya Hasan işte Heybetli duymadı. Vurmadı mı? Şimdiki gibi o zaman küçüğüm tabii. Tabii. Yani şimdi söylesem 3 sene önce de teklif ettim gene. Menajeriyle bizi bir canlı yayına bağlamışlar. Ben bir rahatsızlığından bahsetmiştim Muazzez Hanım'ın. Bir doktor bana işte. Sonra bütün Türkiye genelinde gündem olunca menajeriyle aynı bağladıklarında bile ben evlense bugün evlenirim dedim. Yani adam da o kadar, yani sesine aşıktım. Gelmiş geçmiş kadın sesleri arasında yorumcu. İşte
böyle Bilal abicim haberi gelince çok tabii üzüldüm. Öncelikle kalp krizi olmadığını da söyledi. Kalp kriziymiş. Kalp krizi geçirmiş. Evde Amerika'da yaşıyor uzun zaman. Doktor Sabah. Evet, psikiyatri uzmanı. Torunu büyüdü herhalde değil mi? Torunu 25-30 vardır değil mi? Büyüdü. Tabii bayağı büyüdü. Yaş olarak. Sabah'dan. Evet. Muazzez ablanın doğum tarihi 47 diye biliyorum. İnternette ne gösteriyorlar bilmiyorum. 78 yaşında. Evet, o civarlarda diye. Emel Hanım'dan küçüktür Muazzez. Evet. Emel Sayın'dan. Evet. Emel Sayın sahneye çıktığında daha muhasebacı yeni onu dinlemeye gidince görünce bayılmış, masanın altına düşmüş Muazzez Hanım. Öyle. Tabii ondan sonra Bülent Ersoy da Muazzez Bacı der, başka bir şey demez. Öyle bir sestir diye. Bravo, musiki bilgisi olsun. Bravo Bülent Ersoy. Musiki bilgisi olsun. Tabii Hasan Heybet'le aşkı yıllarında da hareketli hayatları vardı biliyorsunuz. Muazzez Bacı da öyle biraz hareketli sanatçılarımızdandı. Az solistlerdendi. Tabii herhalde kalbi yoruldu ki, ama tabii bir damarındaymış tıkanıklık Bilal abicim. Tek bir damardaymış. Ve de kızı sayesinde kurtuldu. İstanbul'da olsa zaman zaman yalnız kalırdı. Hep Amerika'da olduğu için kızı. Nasıl olacaktı? Yani çok ölümden döndü diyebiliriz. Arası hissedince hemen kızına söylemiş. Kızı da muayene ederek hemen kalp krizi bulgularını hissedince annesine aspirin çiğnetip sağlık ekiplerini aramış ve hastaneye kaldırmışlar. Yoğun bakım servisine alarak müdahalesi edildikten hemen sonra da anjiyo yapılarak stent takılmış Bilal. Şimdi normal odada, sağlığı da çok iyi, kendindeymiş. Gayet güzel yani. İyiymiş yani, hiçbir sorunu yokmuş. O aspirin onun hayatını kurtardı. Uzmanlara danıştım ben. Dün sen bana bu aspirini bahsettikten sonra. Öyle mi? Evet. Tabii. Benim çevremde bu konuyla ilgili çok meraklı insanlar var. Onlarla da konuştum. Bir de doktor arkadaşım vardı. Dün bir yerde muhabbet ederken o da aynı şeyi söyledi. Aspirin dedi, hemen dedi, kanı sulandırır hızla dedi ve dedi çok büyük yararı olmuştur Evet. müdahale. Normal aspirin. Evet, ambulans gelene kadar çok büyük yararı olmuştur dedi. Normal aspirin evet. Normal aspirin daha etkiliymiş ama normal aspirini alırsak biz her gün 40 yaşından sonra bütün erkek kadın insanlar bebe aspirini almak zorunda. Hem bunun için hem beyne pıhtı atmasın, bir yerimize, bacağımıza bir yere pıhtı atmasın diye. Doktorlar hep bunu söylerler. Bir bebe aspirini, bebe aspirini çünkü mideye zarar vermez. Ama normal aspirin daha etkili ama mideye zarar verebilir, bağırsaklara zarar verebilir. O acil durumda. Acil durumda ise harika bir sonuç verdiğini söylüyorlar. Kalp krizlerinde özellikle o pıhtıyı hemen çözermiş. Tabii başka isimli ilaçlar da var. Şimdi aklımda değil. Yine kalın sulandıran, hızla kanı sulandıran. Ama aspirin de onlar gibi etkili. Bir de ameliyatta böyle kan sulandırıcı kullanınca, siz hani dediniz biraz önce 40 yaş üstü kan sulandırıcı kullanınca Allah korusun acil bir şeyde ameliyata girerken sorun da olabiliyor. Böyle bir sorun da varmış diye duydum. Olabiliyor. Tabii bilemezsin acil durumlar ne zaman yaşanabileceğini. Trafik kazası olur. Allah korusun kafana bir şey düşer bir yerden geçerken. Ama ancak belli bir randevulu operasyonlar, ameliyatlar, diş çekimleri falan öncesi bir hafta önce bırakıyorsun o
Tabii. Aspirini kullanmayı, kan sulandırıcıyı kullanmayı. Ancak öbür türlü yine ameliyatta tabii ki kan sulandırıcı kullandığın için kanın pıhtılaşmasını önlüyor, durdurulamıyor deniliyor ama doktorlar yine de onu başarıyorlar. Kan kaybından zannetmiyorum ya öyle hani kan sulandırıcıyla ameliyata girdiği için hayatını kaybeden olsa ama risk olduğu söylenir hep. Bak benim ben bilmiyordum mesela böyle 41-42 yaşındayım daha bu konularda toyum. Kan sulandırıcıyı dişçiye giderken bırakmak gerektiğini bilmiyordum. Gitmeden bir hafta evvel bırakman gerekiyor ki kan kendi kıvamına gelsin, normal kıvamına. Tabii. Hem de dişte ameliyat yapıyor adam bana. Ameliyata da o anda karar verdi. Dişimi çekilecekti. Ya dedi bu hani zorlaştı işimiz. Dedi ben dedi sana daha çok şey yapacağım, uyuşturucu yapacağım. Neşterle dedi girmek zorundayım ama bunu usulüce söylüyor tabii. Böyle açık değil. Ondan sonra telefonla bir arkadaşı doktoru çağırdı. Çok yakında dişçi başka hekimi çağırdı. Hemen yan muayenede, yan apartmanda. O da ona hani operasyon ya. Ondan sonra o doktor geldi baktı. Dedi niye bu kan bu kadar sıvı dedi arkadaşına. O da dedi ki kan sulandırıcı kullanıyor dedi. Hay Allah ya dedi. Ama Allah'tan kafada dedi. Pek bir şey olmaz. Yüksekte ya kafamız. Evet. Yüksekte olduğu için yukarıda daha çabuk pıhtılaşabiliyor yukarıya doğru olduğu için. Yani aşağı iniyor tabii. Evet, aşağılarda olsa onun pıhtılaşması daha zor. Allah'tan kafada dedi. Hakikaten sorunsuz hallettik o operasyonu. Her neyse Muazzez Abacı bak kız dünyaya getirdi. Tıp fakültesinde okuttu kızını. Faydasını nasıl gördü? Evet. Doktor annesi olmak değil mi? Nasıl faydasını gördü? Çok güzel bir şeymiş tabii. Zaten çok da iyi bakıyor. Annesini göndermiyor da. Muazzez Hanım da zaten senelerce konserler, sahneler, albümler, klasik eserleri en güzel okudu. İş Bankası Kültür Yayınları'nda ne eserler okudu Bilal abicim sahnelerde. Yani artık dinlenmesi, kendi sağlığına bakması çok kendini iyi hisseder de özel konserler vermesi yeterli değil mi bence? Çok haklısın, vermiyor. Bizi bundan mahrum bırakıyor. Nerede verirse versin koşarak giderim. Vermiyor. Benim için Türkiye'de gelmiş geçmişleri de söyleyeyim. En mutena yani yeniler bilmez mutena kelimesinin anlamını. En benzersiz, en nadir, en mükemmel kadın sesi bir Muazzez Abacı, iki Yüksel Uzel. Evet. Rahmet eylesin Yüksel Uzel'e. Nesil Sipahi'yi de 3'e koyarım. Yani çok güçlü. Evet, çok güzel isim sanatçılarımız var. Bülent Ersoy gibi, o Müzeyyen Senar gibi Allah rahmet eylesin. Safiye Ayla'nın son röportajını yapmak bana kısmet olmuştu. Ama ben Muazzez Abacı'yı hiçbirine değişmem. Bambaşka çok bambaşka bir gırtlak. Bambaşka. Evet. Bilal abicim küçükken yine böyle ilkokul yıllarımda ya da o başları o zaman ortaokul var. Kuğulu Parkı bilirsiniz Hilmi'yi Ankara'da. Ben karşıya geçerken bir taksi duruyor ama saçının arkası sarı görünen biri. Yanımda da okul arkadaşım var. Saçının arkasından o Muazzez Abacı diye tanıyıp fırladım gittim. Saçının arkasından tanıyacak kadar yani. Da böyle hemen küçüğüm daha bana imza alıyor bir kağıda taksi ışık yandı ben gidiyorum ışık yandı. Seneler sonra benim albümüm çıktı 97 yıl. Sinop'tayız. Kamil Çetin beni otelden almaya geldi. Işıklarda duruyor. Biri benden aynı şekilde tanıyıp imza istedi. Işık yandı ben yazıyor gidiyor. Ay çok duygulanmıştım. Ben Muazzez Abacı'dan alırken sonra benden öyle bir şey olmuştu. 90'lı yıllarda İstanbul'a alıyor çıktığında. İşte böyle yani onlarla büyüdük tabii. Muazzez Abacı, Bülent Gümren ne kadar da sevsem Muazzez Abacı'ya ayrı da bir aşık. Gül Yazar'a da aşıktım laf aramızda. Gül Yazar'ı unuttuk. Vallahi bizi bak keser. Çok sitem ediyorsa bize sitem eder.
Unuttuk. Geçenlerde kızdı bana. Beni hep şikayet ediyor zaten. Ben de en son teklif edeyim de en güzel fotoğrafını paylaştım ettim. Bu sefer de dedi artık olmaz çocuğum diyor. Hadi ya. Hani onu böyle gönlünü almak için. Çünkü Evet. başkaları işte siz yayındaydınız o zaman Bilal abicim, televizyon canlı yayınlarınız vardı. Evet. Sosyal medyada yazmış şey olarak entübe edildi diye. Ben hiç yazar mıyım durduk yerde Bilal abi? Ben de ulaşamadım kendisine. Bazı zamanlar ulaşılamıyor. Ben de iç açıcı haberler gelmiyor. Ne olur inşallah bir şey yoktur. Dualarınızı esirgeyin. Ama o entübe edildiği ben yazdım zannetti. Evet, evet. Konuşursanız söyleyin. Söylerim. Evet. Peki benim özel abonem Yusuf Dündar burada mı arkadaşlar? Yayında mı Yusuf Dündar? İstanbul'dan Yusuf Dündar. Dilek Şenyurt burada. Dilek Şenyurt burada. Demin kendisinin notunu da gördüm, mesajını. Nelida Manzano burada mı? Arjantin'den özel abonem. Samiye Yüksel burada mı? Samiye Hanım. Beni yıllardır takip eden Samiye Hanım. Delfina Dimasio Şili'den. Delfina Dimasio. Daha sonra izliyorlar videoyu. Belki saat farkından, belki işleri olduğu için canlı izleyemiyorlar ama daha sonra Onurcuğum mesajlarından, yorumlarından anlıyorum. Videoların altına bırakıyorlar. Peki. Tabii. Peki. Abacıya da şifalar dileyelim Bilal abicim. Abacıya da acil şifalar dileyelim. Demin söylemeyi unuttum. Lütfen bizi yanlış anlamasın. Onun hayranları ve onların hayranları ve sevenleri ve izleyen varsa yakınları. Elbette ki Beyiye Aksoy da çok önemli, çok büyük bir ses idi. Allah rahmet eylesin. Ve gönül yazar kırılma bize. Senin yerin asla dolmaz sahnelerde. Sen de muhtena bir sessin diyelim. Bunları bütün bu konudaki bütün değerlendirmeleri elbette Onur Akay benden çok daha iyi yapar. Onun branşı, onun uzmanlık alanı. Sizler belki bilmezsiniz, Onur Akay aynı zamanda eğitimini aldığı konservatuvarlı kendisi. Bu sanat dalında bir akademisyen. Onur Akay'ın kitapları var. Konservatuvarlarda öğretilen, TRT programlarında anlatılan, kendisinin bu konuda çalışmaları çok mükemmel ve takip ediliyor. Bilal abicim, yine de gazeteciler arasında musiki konusunda olsun, müzik her tarzında yakın sensin. Yani bu konuda her şeyi çok çok iyi biliyorsun. Çünkü sen her konuda kendini geliştirmişsin Bilal abicim. Canımsın, sağ olasın, eksik olma. Sevgili Onur Akay. Ya Reha Muhtar ne yapmış öyle? Bizi yurt dışından izleyenler için hemen kısaca Reha Muhtar'ın kim olduğunu söyleyeyim. Kendisi 1990'lı 95 ile 2002 yılı arasında ekranlarda en yüksek reytingli televizyoncuydu. Televizyon ana haber anchorman'iydi. Reha Muhtar kendine özgün bir haber sunumu vardı. Biraz magazin ağırlıklı ve çok ilginç bir sunucuydu Reha Muhtar. Milyarlar kazandı televizyonculuktan. İstanbul'da Yalı'da oturan 250 kişi, 280 kişiden biri Boğaz etrafında kaç tane yalı varsa işte 280 tane. Onlardan biri bu kadar zengin oldu. Ancak alkol onu çok kötü yaptı ve rahatsızlandı psikolojik olarak. Bugün de çok alkol tüketiyor. Bugün de havalimanında birbirine katmış havalimanını. Güvenlikten geçerken hani o telefonunu falan bırakmak zorundasın ya, cihazlardan geçiyorsun. Cep telefonuyla konuşarak geçiyor. Düt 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 ötüyor tabii. Stop, dur diyorlar. Ben telefonla konuşmaya devam edeceğim diyor. Ben Reha Muhtar'ım falan böyle. Onlara diyor bana zulüm ediyorsunuz diyor güvenlikçilere. Bu zulmü nereden aldınız? Annenizden mi babanız? Ya böyle bir şey var mı Allah aşkına Onur ya? Yani eskiden de
ilginç vardı ya Bilal abicim, çok çok ilginç. Kriz anları yaşardı. Son zamanlarda daha da çok yaşıyordu. Yani e, neden olan kızı, tabii evlat edindikleri Dikkat kızı edin. kendi üstüne Evet. olsun. Yani Nilüfer de çok sorunlar yaşadı onunla. Ben e, Doğru. onunla evli olduğu zaman vardı. E, Değil mi Bilal abicim? 90'lı yılların doğru muydu? Öyle bir 2000 şeydi yılların herhalde başında tarih. 2000'li yılların başıydı, evet. nikah yapmadılar. Resmi nikah Evet, bir yapmadılar. Evet. aradalar ama bildiler. Evet, evet. Yani bu işte Reha Muhtar allem ediyor, kallem ediyor, o işleri hallediyor. Mesela ikizleri tüp bebek, Evet, Deniz Uğur'dan oyuncu Deniz Uğur'dan evet, tüp bebek sahibi oldu. Ama aralarında resmi nikah yok. Bizi izleyen kadın seyircilerimiz çok iyi bilir ki tüp bebek sahibi olabilmek için, tüp bebek müracaatını yapabilmek için hastanelere, özel hastane, devlet hastanesi fark etmez, kanunu var. Evli olman şart, nikahlı, resmi nikahlı olman şart. Mesela o çocukları resmi nikah olmadan tüp bebek yaptırdı Reha Muhtar. O çocuklar İstanbul'da yaptırdı hem de. Ben evet. Reha Muhtar'ım, ben Reha Muhtar'ım falan var ya hani öyle buldu birilerini. O ikna etti. O suç işliyorlar. Bu da suç. Yapan Evet. hastane de suç. Yani böyle şeyleri var. İşte o dedin ya hani evlat edindi evlenmeden. Yani böyle bir insan yani. Ama şimdi Bilal abicim, toplum içinde sergilenen davranışların ne kadar önemli olduğunun, özellikle de kameraların artık her yerde sağda Bilal abi. Anlık bir öfke neler yapıyor? Yani kalıcı itibar kaybına sebep olmuyor mu? Bence belki velayetten dolayı ona şey olacaktı, böyle acısı anlaşılır bir durumda olacaktı. Hani çocukların velayeti e, annelerine geçti. Biraz daha belki ona farklı yaklaşacak insanlar, ama hemen arkasından bu şekilde bir havalimanında yaptığı olaylar, tavırlar e, yani onu işte bence. E, Çok doğru. bir adamın çöküşü diye yorumluyorum yani. Reha Muhtar gittikçe öyle oldu Bilal abi. Senelerdir. Çok doğru. Seren Serengil bir yorum yazmış internette bu Reha Muhtar'ın bu havalimanındaki rezaletinin altına. Bu en iyi hali gerçekten. Bu en iyi hali. Balıklı Rum'a yatması lazım. Balıklı Rum Hastanesi var biliyorsun. Evet, Psikiyatri evet. Alkol servisiyle, için. alkol için psikiyatri servisiyle, alkol tedavisi ve yasaklı madde tedavisiyle meşhur o hastanenin kliniği, psikiyatri kliniği. Alkol Tabii. için balıklı Rum'a yatması lazım diyor. Yani herkes biliyor adamın gündüz de içiyor, gece de içiyor. Orada gitmiş güvenlikçiler. Güvenlikçi kıza ne bağırıyorsun? Kızın sesini duysan ne kısık kibarca konuşuyor onunla. Var kayıtlar şimdi sosyal medyaya düştü. Yani bu tabii artık ne denilebilir ki? Evet söylediğin gibi dün velayeti kaybetti. İki çocuğunun velayetini Deniz Uğur aldı, bundan aldı. Onun büyük mücadelesini vermişti Reha Muhtar çocukların velayetini vermemek için. Ama bu alkollü halleri falan artık hakim de bıktı herhalde Reha Muhtar'la ilgili gelen şikayetlerden, eşin eski bu çocukların annesinden. Deniz Uğur'da Tabii. velayetler. Kendi bilir yani işte insanlar hayatlarını kendi seçimleriyle yaşarlar sevgili Onur Akay. Evet, evet. Yani Reha Muhtar'ın birçok şeylerini duyduk Bilal abicim. Ya Gibi bu konuda. İnşallah Seren Serengil'i dinler. yani inşallah. Bak Nelly de sana çok selam söylüyor. Arjantin'den Benden de merhaba. çok selamlar. Merhaba Maestro Bilal ve Onur Akay. Size selam veriyorum diyor. Nelly de hola. Hola Arjantin, hola Buenos Aires. Hola Nelly de welcome, Nelly de Manzano. Evet, Onur Akay da sana çok selam ve sevgisini yolluyor. Nelly de. Onur Akay'ın İşte arkadaşlar.
bana söylediği bir söz var. Bunu sizlerle paylaşmadan yapamadım. Çünkü sizlerin de çok sevineceğinizi biliyorum. Onur Akay bana dedi ki, Bilal abi dedi, ben Afra ve Mert'in aşkını kitap olarak yazmaya karar verdim dedi. Çok doğru yaparsın sevgili Onur Akay. Bu konuyu biraz sonra konuşacağız. Bu konuda soruları da almaya hazır mısın takipçilerimizden Onur Akay? Tabii, tabii ki. Onur Akay'ın sizlerin bilmediği çok derin konular var bu aşkla ilgili ama onu kitabı bekleyeceksiniz. Burada her şeyi anlatmasını beklemeyin. O zaman kitabın bir faydası, bir şeyi olmaz yani. Engin Çağlar senin çok iyi dostundu. Başın sağ olsun, başımız sağ Çok olsun. teşekkür ederim Bilal abicim. İşte yani sahne, canlı yayınlar değil mi Bilal abicim? Sen de yıllar ekrandasın. Canlı yayına çıktığın zaman yansıtmıyorsun ama aslında yayın öncesinde çok büyük üzüntü yaşadık. Ben sabahtan çok kötü oldum. Senelerdir kendisi Filmsan Vakfı Başkanıydı. Hatta bir sinema filminde birlikte rol aldı. Basında da yer almıştı. Fakat yapımcı ile ilgili sorunlar yaşayınca o film iptal oldu. Ben gazino patronuydum. İşte o filmde. Baronu böyle değişik bir aksiyon film. Olmadı ama Engin Çağlar benim sesimi çok seviyordu Bilal abi. Kendisiyle hep röportaj yapmıştım Aydınlık Gazetesi için. Benim Görmeden Sevmek isimli kitap yayınlandı. Hatta o röportaj magazin basınını bayağı meşgul etmişti. Böyle giderdim yanına, sohbetler ederdik. Ondan sonra da hemen yolumuz Yeşilçam sokaklar şeye geçerdik, pasaja, çiçek pasajına. Beyoğlu Ondan İstiklal sonra da Caddesi'ndeki Galatasaray'da. aynen Beyoğlu'nda, zaten kendisi Beyoğlu hayranıydı. Orada yanımıza da böyle enstrümanlardan işte bir ut çağırırdık. Şarkılar söyler, fasıllar yapar. Hemen ben ilk şarkı Engin'de yavaş yavaş günün minesi olurdu. Onu bilmeden ilk defa fasıl yapacağımız gün ben hemen söyleyince aa dedi, senelerdir dedi bütün astrolistler beni görünce hemen dedi. O da çok seviyor Türk sanat müziğini, sever, rahmet eylesin. Bir de bütün Safiye Ayla'dan müzeyyen sever. Emel Sayıl'a. Aklınıza kim geliyorsa bütün astrolistleri en önde yapıp dinlemeye gidermiş. Tabii zamanının jönlerinden, üstü açık arabalarla bayağı da yakışıklı. Çok solistler eve kahveye bile çağırırmış kendisini. Doğrudur. Doğrudur. Evet, evet. Yani bana çok özel şeyler anlattı tabii. Evet. Ben de hep sır olarak kalacak biz, çünkü röportajımızda ben ona sormuştum, Allah rahmet eylesin. Türkan Şoray'la bir dargınlığı olmuş. Fatma 36 kere öptüğü söyleniyordu. O nasıl bir şey dedim Engin abi. Şöyle dedi, öpüşme yapamadığımızdan değildi filmimde. Sinemada daha yeniydim, tecrübesizdim ama hayat tecrübem olduğu için hemen bir kere de öptüm dedi. Sahne bir gün sürdü dedi. 36 kere öpüştük, bir kere yenildi değil. Yani 36 sahne çekmişler ayrı ayrı. Aha, anladım. Evet, tabii sinema teknolojisi onu gerektiriyor. Senaryo onu gerektiriyor. Tabii. Türkan Şoray'la ne olmuş? Türkan Şoray çok muhlis bir insandır. Çok sessiz, sakin bir insandır. Ne olmuş? Şaşırdım. Evet, ben Türkan Şoray'la sette bir tartışma yaptığınız doğru mu dedim. Engin Çağlar'dı. Türkan Şoray değil baş belası ve Günah Bende mi isimli filmlerde oynadık. Günah Bende filminde Türkan Şoray'la sürtüşmemiz oldu. Öyle bir kırdık Türkan'ın diyor. Kendisinin kırdığını da itiraf ediyor. Oyunculukla ilgili de dedi bana. Ben bugün biraz önce Instagram'da röportajın ham halini paylaştım onun hatırasına. Lütfen bakın. Onur Akay'ın Instagram sayfasına lütfen bakın. Türkiye'nin en yakışıklı jönlerinden,
Türk sinemasının Engin Çağlar'la yaptığı röportaj var. Engin Çağlar'ın sesinden, videosundan, Onur Akay'ın yazısı var. Lütfen bakın o röportaja. Evet. Öyle bir kalbini kırdık Türkan'ın diyor. Daha sonra Türkan Şoray'la bir film teklifi daha geldi. Türkan'la muhabbetimiz bitmiş. Filmde öyle olmuyor. Sevgili oynuyorsunuz. Yan yana, el ele, göz göze. Onu da çektik ama ondan sonraki projelerde Türkan benimle oynamak istemedi. O istemeyince ben de bir daha Türkan'la oynamak istemedim. Kırılmış. Kırılmış. Evet. Çok iyi tanırım. Kırıldığı zaman eğer ya onarılacak bir şey varsa, affedebileceği bir şey varsa Türkan Hanım onun gönlünü alabilirsiniz ama demek ki çok derin kırmış. Çok derin kırılmış. Evet. Seneler sonra Altın Portakal'da karşılaşınca selamlaştılar. Üzüldüm yani herhalde kırgın ayrılmadılar. Yine de selamlaşıyorlar. Ama tabii öyle bir şey ne olduğunun detaylarını söylemedi ama kendinin kırdığını söyledi. Öyle bir kalbini kırdık Türkan'ın diyor. İşte motosiklet kazası Bilal abicim. Orası da sanıyorum ki ben gördüm. O Halasker Gazi Caddesi sanırım. Hemen Şişli'nin. Ya da arkadaki cadde ya da onun paralelindeki. Bir arkadaki. Ya da arkadaki. O karşıya geçiyor ya. Hemen o karşıdaki ya paralelinde de arka tarafında da evi var. Ben bir kere bıraktım ki. Yani karşıya geçip oradan girecek ve dönecek. Eve gidiyormuş yani demek ki. Bomonti tarafı mı? Bomonti yönünde. Bomonti tarafı. O yönde. Evet o yönde. Evet. O zaman o Halasker Gazi Caddesi değil. Olsa önün ikiye ayrılıyor ya. Halasker Gazi Caddesi bir gidiş bir geliş galiba değil mi? Evet. Ortada otobüs şeyi var. Yolu bölünüyor. Burada yol bölünmüyor. Bu arkadaki bence ona paralel olan arkadaki caddedir. Kurtuluş'a doğru giden cadde var ya. Galiba o cadde. Evet Şişli diye. Göbeği. Tabii. Şişli'nin göbeği. Evet. Fakat evet Bilal abicim. Onur Akay, şimdi konuyu bilmeyenler için tabii sen güzel söyledin. Şunu hatırlatalım. Hava kararıyor akşam saatleri. 6-6.30 olduğu belli. Daha tam zifiri karanlık değil. Elinde beyaz bir çanta var ya da sarı bir çanta var. Çanta elinde parlıyor. Görmemek imkansız. Engin Çağlar'ın. Tabii. Karşıdan karşıya geçiyor. Tamam yaya geçidinden geçmiyor ama elindeki çanta yolun ortasında bir insanın karşıdan karşıya geçtiğini gösteriyor. Çünkü çanta parıl parıl parlıyor. Baktığınız zaman videoya. Bir iki motosiklet geçiyor. Onların önünden geçiyor. Aniden gelen bir motosiklet hiç durmadan vuruyor ona. O motorcu nasıl o çantayı görmedi? Elindeki o çantayla fark etmedi. Adam ya sarhoş bence, ya alkollü, ya madde kullan. Yani başka aklıma bir şey gelmiyor ki. Yani Engin Çağlar pisi pisine gitti ya. Yani çünkü elinde o bembeyaz çanta olmasa diyeceğim ki hani biraz da koyu giyinmiş falan görmedi diyeceğim. Hava da karanlık. Ama elinde çanta var. Dikkat ettim de bembeyaz parlıyor çanta. Yani o motorda bir şey var. Zaten tutuklanmıştı. Ölümlü olunca tutuklanıyor. Evet. Yaşı var. Fakat çok sağlıklı ve dinçti yani Bilal abicim. Her şeyi yerli yerindeydi. Hiçbir sorun yoktu yani. Ben duyunca şaşırdım. Acaba ne oldu? Hastalandı da haberimiz dedim ama maalesef ki böyleymiş durum. Trafik kazası. Yani motosikletle ilgili büyük sorun. Bir anda aralardan her yerden çıkıyorlar böyle Bilal abi. Bir anda karşı karşıya kalıyorsun. Bir anda arabaları falan geçiyorsun. Kaldırıma adım atacaksın. Geçen gün bana da oldu. Kaldırıma adım atacağım. Arabaları falan bir baktım vın diye önümden geç. Aman dedim bu nereden geldi ya? Nereden geldi ya? Yani hiç durmuyor da. Durmuyor da hani. Çoğaldı da arabalar pahalı olunca ekonomik şartlarda araba almak zorlaşınca herkes daha da çoğaldı. Motor satışları araç satışlarından fazla.
Çok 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 çok. Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. Amin. Yok. Amin. Türkiye güzellerinden Filiz Vural'la evet. evli. Evet. Karısı aynı zamanda devrin en güzel mankenlerinden biriydi. Tabii. Bir boyu vardı, bir saçlar sapsarı Filiz Hanım. Bir boy vardı, 1.75-80 arası. Dünya güzeli bir kadındı. Ondan 2 tane güzel evladı vardı, Engin Çağlar'ın. Var daha doğrusu. Evet. Babası fabrikatör. Ses dergisi. Evet, Robert Kolej'de okumuştu. Almanya'da üniversite okumuştu. Çok görmüş geçirmiş, aynı zamanda mimar. Çok görmüş çok geçirmiş, büyük, kültürlü. Ses dergisinde dediğin gibi yarışmada birincilikle başlıyor. evet. Bilal abi. Dediklerin çok doğru, çok özel bilgiler verdin vallahi. Bilmiyor o yönlerini aslında. Bir de Bilal abicim bu bir full vardı. Oyuncuların sahneye çıktığı dönem. Hepsi Maksim'de dahil çıkarlardı. Engin Çağlar'a da çok büyük teklif gelmiş ama reddedenler arasında nadir isimlerden kabul etmiş, sahneye çıkmamış. Evet. Bravo. Paraya ihtiyacı da yoktu ve biraz da o onun oyunculuğa verdiği şey tabii. Önem. Yani ben oyuncuyum. Evet. Bu işi sadece oyuncu Ve de sesi de aslında çok güzel. Bana hep eşlik ederdi şarkılarda. Öyle mi? Tabii. Eşlik eder. Dedim, o dönemde niye çıkmadınız deyince bana anlattı bunu. Hep de bana eşlik ederdi şarkılarda. Böyle birçok ünlü arkadaşlarla da giderdik Film San Vakfı'na. Kurucusu hem de başkanlığını yaptığı için. Ondan sonra böyle hadi herkes artık gitsin de Fasıl'a gidelim. Çok sohbet etme Onurcuğum da çabuk kalksınlar. Biz Fasıl'a gidelim. Böyle Türk sanat müziğini, musikiyi o kadar severdi. Allah rahmet eylesin Bilal abicim. Bayağı böyle kötü duygulandım yani. Ne yapacaksın? Allah rahmet eylesin. Sevgili dostum. Mahsun Kırmızıgül Moskova'da konser verdi. Bana gelen videolara baktığımda helal olsun Mahsun Kırmızıgül'e. O kocaman konser salonunda 3 katlı bir tiyatro salonu, konser salonu tıka basa dolmuş. 5.000 kişi olduğu söyleniyor ama çok daha fazla gibi duruyor böyle. Bütün seyirciler birden cep telefonlarının ışıklarını yakmışlar. Muhteşem bir görüntüydü. Mahsun Kırmızıgül'ün bu konser haberi çok enteresan. Biletleri günden öncesinden tükenen konserde Moskova'da ilk konseri ilk defa Azerbaycan'da Bakü'de vermişti de burada ilk kez Natella isimli ezidi bir kızın hikayesini anlatıyor. Kırmızıgül sahnede hayranının ve insanlar gözyaşıyla dinliyorlar. Natella hikayesi 3 ay önce konser bileti alıyor Natella Moskova konseri için. Konsere 20 gün kala hayatını kaybediyor. Hasta bir kız hayatını kaybediyor. Tek hayali Mahsun'un konserini izlemek. Çünkü onun çok büyük hayranı. Ölmesi yakın diye kız kardeşine diyor ki hasta olduğu için diyor ki bana bir şey olur da konsere gidemezsen benim adıma sen git konsere. Mahsun Bey'e onu çok sevdiğimi ve Belalım şarkısını benim için söylemesini rica et diyor. Mahsun da kız kardeşini sahneye çağırıyor. Belalım şarkısını söylüyor. Kız kardeşiyle dans ediyor. Ağlıyor Mahsun da. Kız kardeşiyle Tabii insanın tüyleri diken diken oluyor Bilal. Çok acayip bir böyle ilginç. Ya ne hikayeler değil mi? Tabii Bilal abi. Yani sanatçı, gerçek sanatçı ruhu taşıyan biri. Onun olayı çok duyguludur. Çok değişik Mahsun Kırmızı. Diğerleri gibi değil, kendi janrısı gibi değil. Bayağı duyguludur. Bu işini çok sever. Yani sanatçı ruhu para için bu işi değil de sanat için yapanlardan biri. Konservatuvar mezunudur aynı zamanda. Benden bir dönem önce galiba. Aynı konservatuvar. Tabii benden önce. Benden 3 sene önce. 3-4 sene önce galiba. 4 Evet, 80 girişli. 80 giriyorlar sanırım. Ofaman Nalan, Mahsun,
Alişan seninle beraber mi? Hayır, onların hepsi ben. Öyle mi? Umut Akyürek, Ebru Yaşar da giriyor sonra. Ebru da ben yakın Ebru. Ama e, yani benim dönemimde de birçok kişi var tabii. Sanem Çelikler olsun, tiyatroda, musikide. Üren de benden küçük. 3 sene sonra geliyor. O en küçük. Evet. En küçük. Evet. O dönem çok güzel. Çok değerli mezunlar. Yani böyle tiyatroda hoca Bilal abi. Yıldız tabii. Tenter. Bizimki de İsmail Hakkı Özkan bölüm başkanı. Of. 30 kişi kazanıyor, 15 kişi eleniyor hazırlıkta. O evlenen hocalar çok zor, kazanmaktan zor. 3000 kişi giriyor. O dolar. Bir de okumak kazanmaktan zor Bilal abi. Ben kaldım sınıfta. Düşünün. Tek başıma o büyük hocalarla okuyorum. Benim bölüm başkanlığını alıyorlar tabii maalesef. Sınıfa gitmeyeyim orada yaparız diye. Yıldız Kenter'ımızda. İşte, o da çok değişik anılarımız var. Bir gün anladım ne değişik anılar ki onlar. Şimdi lafı uzatmayız yetmez. İşte yani sanatçı ruhu, ben de bir şey aklıma geldi şimdi onu duyunca. Aynı öyle bir küçük ulaşmıştı. Bunun gibi çok oldu. Hepsine yardım etmeye çalıştım. Kanser hastasıydı. Demet Akalın'ı görmek istiyordu. De yatıyordu. Onur abicim ne olursun görebilir miyim? Söylesin. Demet'e söyledim. Bilal abi ertesi sabah kalktı. Karşıdaydı hastane. Kartal tarafları. Ertesi sabah kalktı gitti. Siz de o zaman gazetede köşe yazarıydınız. Demet'le beni tebrik ettiniz. Küpürü duruyor. Ben yazı yazmıştım değil mi? Sen söylemiştin ama bana o zaman galiba. Hayır hiç tanışmıyorduk Bilal abi. Seni ben okuyarak gazeteci oluyorum. Daha hiç tanışmamıştık. Gazeteyi yani duydum aldım. Arşivime koydum. Çok sonra tanıştık. Evet. Doğru. Siz basından duyarak sanırım köşenize taşıdınız. Çok evet. Ama yaptığınız, senin yaptığın, Demet'in oraya gitmesi. Demet'te böyle incelikler vardır ama bazen de çok fevrileşiyor Demet. O yüzden de şeyden olabilir ya. Üzerinde çok bazen baskı oluyor. Çok şöhretli olunca, çok ünlü olunca yapacak da çok iş oluyor. Konsere yetişeceksin, ertesi gün seyahat edeceksin. Bir yandan eşin, bir yandan çocuğun, bir yandan işte özel işlerin yapman gereken filan. Böyle bir baskı olabiliyor insanların üzerinde. Oluyor. Demet aslında çok vicdanlıdır. O yüreği çok iyi. Manavgat'taki orman yangınlarında bundan 4-5 sene oradaki insanlara yardımı, yaşlı kadının evi filan yanıyor. Ona ev alması, eşya alması. Evet. Yani Tüdanya'nın gırtlak kanseri oldu biliyorsunuz Bilal abicim. Hemen sabah beni aradı Demet Akalın. İlk telefon benim daha yazıyı yeni yazdım. Demet aradı. Hemen IBAN'ını istiyor. Maddi manevi yani şarkısını okudu falan. Çok mutlu ediyor yani insanları. Onun öyle yüreği güzel. Allah onun yolunu açıyor. Allah da ona hep yüksek Bilal abicim. Hep en güzel şarkılar ona kısmet oluyor işte. Doğru söylüyorsun. Evet. Canım benim, sevgili Onur Akay, üzülecek misin bilmiyorum ama Hande Erçel'in, Barış Arduç'un dizisi yayından kalkıyor. Ben bugün sabahleyin paylaşım yaptım bu konuda. Bir tweet attım, bir de story yazdım. Bu gidişle bu dizi yaşamaz yani. Yurt dışı satışlarında mucize olmazsa yayından kalkar diye. Çünkü çok kötü geldi dün geceki reyting. Birlerde 1.86, 1.35, 1.54. Çok düşük. 21. 22. Hande Erçel. Daha dün Hande Erçel'i biz konuştuk burada İpek Can Bulat'la. Tabii. Katar'da bir reklam filmine seçildi. Katar için reklam. Yani Evet. Güzel bir şey. Çok da güzel para kazandı. Ama işte tanıtımlarda başarılı. Yurt dışında tanıtımlara ama asıl mesleği oyunculukta olmuyor ya. Nasıl, neye bağlıyorsun bunu? Olmuyor yani. Ya Bilal abicim
oyunculukta şimdi şöyle, evet Demet diyorum. Hande Erçel. Hande'nin evet Demet Akalın'ı birden. Evet, Hande evet. Erçel'in oyunculuğunda evet eğitim alması şart. Mimiklerde böyle yani gözleriyle lazım. Çok donukluk görüyorum ben. O var ama burada üzülmesi bence yapımcı. Arap ülkelerine de satacaktı. Senaryo hatalı. Yine de Barış Arduç'la Hande Erçel tuttururdu yani. Mesela ikisinin dizileri, filmleri çıktı. Onlarda sinema şeylerinde Disney Dijitallerde. biliyor muydu? Ha, Tabii tabii, söyle dijitallerde söyle. Bilal abicim. Söyle, burada İşte özgürüz. yani onlar çok başarılıydı bence. Kimyalı olmuştu. Televizyondan da bunu verebilirlerdi. Senaryo çok büyük. İşte şimdi yapımcı üzülsün. Sen sordun ya Bilal abicim, üzülüyorum. Ben üzülmüyorum, yapımcı üzülsün. Ama bundan sonraki proje içinde Erçel'de biraz oyunculuğuna da yatırım yapsın. Diğer her şeyi fevkalade güzel. Oyunculuğuna da yatırım yaparsa bence daha iyi olur. Bir de ben buradan şunu çıkarıyorum. Şimdi bak mesela o dijitallerde işte Disney Plus'ta, Netflix'te, şimdi kafamı yormayacağım hangisindeydi çektiği diziler, filmler diye. İkisinde de bir şeyler yaptılar Barış Arduç'la birlikte. Oradaki filmlere, hikayelerine bakıyorum. Lay lay lom işler ama müthiş bir Evet. Çeşme görüntüsü. Çeşme'de bir yaz, bir kadın, bir erkek, işte ikisi de varlıklı, şirket yönetiyorlar filan, birbirleriyle çekişiyorlar. O arada da aşık oluyorlar. Bikinili. Romantik Evet, bir o evet, vapur sahneleri falan. Evet. evet, evet. Deniz üzerinde sörf yapan Barış Arduç, şeyler böyle, pazular, göğüsler filan böyle, kaslar. Hande Erçel, güzel bir kadın görüyorsun, mini etekli, bikinili filan, vücudunu görüyorsun. Sevişiyorlar filan böyle. Şimdi bu dizi yurt dışında, Rusya'da filan bütün Ruslar izledi bu filmi. Tabii. Orada da izlendi. Bir de öyle bir zamanda koydular ki hep söylüyordum, yaza girerken koyacaklar yayına ki millet yazı özlemiş. Hurra, Çeşme görüntüleri, Alaçatı görüntüleri. Şimdi o başka bir şey. Onu getirip buradaki bu ATV'ye öyle bir senaryo koysan şimdi bu Ekim'de bu Aşk ve Gözyaşı'nın yerine tutmazdı. Evet. Tutmazdı. Televizyonda gitmez o. Burada Tabii. ayakları yere basan bir senaryo olacak. Şunu söylemek istiyorum sevgili Onur Akay. Şimdi ben 10 yıllık bir oyuncu olsam bana gelen senaryoyu ciddiyetle okurum. Bir kere bu benim işim. Bundan ben ekmek yiyeceğim. Ciddiyetle Tabii. okurum. Tutar mı tutmaz mı? Barış Arduç için de geçerli bu söylediğim. Hande Erçel için de. Ya ben bunu tutacağını zannetmiyorum demeleri lazımdı ya. Hemen artık paraya da ihtiyaçları yok. Bir sürü reklam filminde oynuyorlar. Acele etmeden en iyi senaryoyu bekleseler daha iyi olur. Tabii. Menajerler de bunun için var bir yerde. Menajerin de fikrini ya Hande demesi, menajer tabii parasına bakıyor. Niye söylesin diyeceksin. Ya bu senaryoda ben bir şeylik görüyorum, ağırlık görüyorum. Yani aile çok fazla burada kasvet var. Kore dizisi ya. Kızın Barış Arduç'un ailesi tahakküm kuruyor Hande Erçel üzerine. Kurmak istiyor. Böyle birinci bölümde böyle 15-20 dakika o ailenin bu baskısı üzerine bir diyaloglar var filan. Biz Şebnem'le bıktık ya seyrederken birinci bölümü. Bu ne dedik ya? Evet. Hiç Herkes izleyemedik. yani burada bak Hande Erçel'i senaryo deyip sıyıramayız. Sıyrılmaması lazım. Kendi iyiliği için. Ben bunu anlayamadım. Ben bu konuda bir öngörüde bulunamadım. Hatalıyım. Ben bu senaryoyu okuduğum zaman ki okuması lazımdı. Okumadığı da anlaşılıyor. Belki okusaydı bu dediğimi yapabilecekti. Okuduğum zaman bu dizinin tutup tutmayacağı konusunda şüpheye düşmeliydim ve bunu yapımcıya söylemeliydim filan diye. Çünkü böyle yapıyorlar iyi oyuncular abi. Tabii tiyatrodan gelen oyuncular Bravo. kendisini Bravo. etkiliyorsa, Bravo. senaryoyu kendisi etkileniyorsa kabul ediyor Bilal abicim. Bravo. Bak özellikle tiyatrodan gelenler. Çünkü onlar oyuncu. Tabii. Onların Tabii. hamurunda var oyunculuk.
Bak bravo, Tabii. o kadar güzel söyledin ki. Bunları televizyonlarda tartışmıyorlar. Televizyonda konuşulacak konu bu işte. Çok önemli. Tabii şimdi seninle konuştuğumuz bu konuyu televizyonlarda konuşmak lazım. Bu oyunculuk, nereye kadar oyuncusun? Sen, Hande Erçel, Barış Arduç, burada Hande Erçel değil tek bizim. Yapımcısın. Nereye kadar yapımcısın kardeşim sen? Kore kültürü, Kore aile kültüründe tutmuş olan bir diziyi Türkiye'ye getirip nasıl monte edersin? Bir kere o ağdalı aile diyaloglarını atmanız lazımdı. Sonra faturayı kestiler, senariste kestiler. Ya senarist siz ne getiriyorsanız, ne söylüyorsanız onu yazıyor. Yapımcılar senaristler üzerine tahakküm kurmayı severler abi. Benim zaten senarist biliyorum, ben yapımcı arkadaşlarımdan senaristlere baskı kurarlar. Senarist işine devam edebilmek için yapımcının dediği gibi yazar. Neyse ya, çok... Tabii. Aynen öyle Bilal abicim, yani tam senaristi zaten ben de dedim yapımcı üzülsün dedim. Yapımcının hatası. Tabii. Ama sen de çok güzel bir noktaya geldin ki demek ki okumak da çok önemli. Hemen acele edip kabul etmemeleri lazım. Sevgilin Hakan Sabancı'yla daha az vakit ayır. Otur senaryo oku. Uçakta giderken okuduğunu çok iyi biliyorum. En son İtalya seyahatinde. Uçakta giderken buradan İtalya 2 saat 15 dakika uçakla. Sen onun yarım saatinde senaryo okursan işte böyle çakılırsın. Sevgilinle bir bak Hakan da kalmadı zaten. Hakan Sabancı da sevgilinciydi. Onu da kaybettin. Yani neyse ya, sonra diyorlar ki Hande ama Mert Ramazan ile Afra Saraçoğlu tiyatrodan gelmiyor ama bu senaryo işine çok dikkat ediyorlar gerçekten. Yani böyle etrafında uyarı değil, kendileri dikkatli. Özellikle Afra çok titiz. Çok titiz. Çok doğru söylüyorsun. Bu arada Taşacak Bu Deniz dizisi dünün birincisiydi. İşte bu Hande Erçel, Barış Arduç dizisi vardı. Arka Sokaklar vardı. Kızılcık Şerbeti vardı ve Taşacak Bu Deniz vardı. Cuma dizisi olarak. Taşacak Bu Deniz bütün kategorilerde birinci oldu. Yine konuşulan Ava Yaman'ın oyunculuğu, Taşacak Bu Deniz'de o Eleni rolündeki 19 yaşındaki o kızcağız ilk dizisi ve ışıl ışıl parıldıyor. Onun partneri Burak Yörük, Laz çocuğu, Oruç'u oynayan bu ikisi parıl parıl parıldıyor. Aranızda Taşacak Bu Deniz'i izleyen çok kişi olduğunu biliyorum. O yüzden bir iki yorumumu söyleyeceğim. İzleyebildin mi sen sevgili Onur Akay? Bilal abicim, bu hafta karar vermiştim ben. Geçen cumartesi söyledim. Pazar günü izleyeceğim dedim ama sahne programları çıkınca bir de pazartesi, sonra 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı izleyeceğim. Artık bu hafta bakalım, kısmetse izleyeceğim internet üzerinden. Bu arada çarşamba günleri de tekrar veriliyor. Cuma günü yeni bölüm yayınlanıyor. Çarşamba günleri de bir önceki haftanın tekrarı veriliyor. Şimdi Taşacak Bu Deniz'le ilgili benim bu söylediklerimi lütfen yapımcıya iletin. Bir şekilde paylaşın bu söylediğim kısmı. Lütfen şiddeti her bölüm giderek artırıyorsunuz. Dizinin içindeki şiddeti lütfen azaltın. Ondan sonra diğer dizilere benzemeye başlarsınız ve işin tadı kaçar. Bakın 6. bölüm bu hafta sizin kaçıncı bölüm? 4 mü 6 mı? Neyse 4 olabilir. 6 yanlış söyledim. 4'tür herhalde Bilal abicim. 4. 6 şeye gitti aklım. Hande'lerin dizisine. Evet. 4. bölüm şiddeti abarttınız. Yapmayın. Yanlış yapıyorsunuz. Sizin bu hafta normalde 12 reytingin üzerine çıkmanız gerekiyordu. Çıkışınız o şekildeydi. Böyle aşırı şiddete bulaştırdığınız için senaryoyu, diziyi 9'larda kaldınız. 10 bile yok. Geçen hafta 10 vardı ABC 1'de. Lütfen şiddeti azaltın. Bizim evlerimize şiddet sokmayın. Tam ailece izlenebilecek bir dizi diyorduk sevgili Onur Akay. Öyle bir şiddet girdi ki işin içine. Ya ben mecbur muyum insanların birbirine işkence yaptığını bana izletiyorsunuz ya. Karadeniz'de böyle işkence de olmaz. Karadeniz kültürünü bize bu şekilde tanıtmayın ya. Abarttınız ya. Ya bir şeyi ya Onur Akay, sevgili kardeşim, sözü sana bırakıyorum. Yani tam bir şeyi beğeniyoruz, bize fazla görüyorlar ya.
Yani bir şeyi beğeniyor, ailece izlenebilecek dizi diyoruz. Ya adama su işkencesi yaptılar, yarasının üzerine vurdular adamı, acı çek. Ya böyle şeyler çoluk çocuk izliyorduk biz bu diziyi ya. Tabii tabii. Ne Bilal utanmazlık abicim bu ya. çok doğru Sinirlendim ya. söylüyorsun. Sonra da örnek alıyor. Evet. Ana haberlerde görüyoruz neler yaşanıyor. Ee, Dizilerin yıllardır kullandığı bu silah e, olaylar dediğiniz gibi şiddet yüzünden neredeyse 16 yaşında ortaokul lisedeki çocukların kadar düştü. Aralarında birbirlerine şiddet uyguluyorlar Bilal abicim. Görüyorlar dizilerde. Bravo E, ya. Yani işte akran şeyi diyorlar, zorbalığı Evet. diyorlar. E, Yani bunu topluma, gençlere, çocuklara çok kötü örnek oluyor bunlar. Gerçi tabii biraz önce söylediğimiz o Netflix gibi yerlerde kötü örnek oluyorlar. Orada da çok fazla yasaklı madde şeyler gösteriliyor yani. Ama onun belki şifresini e, ayarlıyordur, ayarlanabiliyor ama televizyonu, internetten o dizileri izleyebiliyor gençler, çocuklar. İzleyebiliyor. Bir de Ulaş Tuna Aslantepe çok iyi bir oyuncu. Ama güzel kardeşim, yapımcı kardeşim sana sesleniyorum. Sevgili Onur Güvenatam. Yapma güzel kardeşim. Yani Ulas Tuna Aslantepe'nin üzerine bu kadar kurma diziyi. Yani bu bölümde de bunda da abarttı senarist. Ulas Tuna Aslantepe karşı düşman aile fertlerine, Fırtına ailesine şuraya gelsinler diyor. Hayda, Fırtına ailesi 40 kişi 20 kişi onun dediği yere gidiyor. Buraya gelsinler diyor. Fırtına ailesi hep beraber kanlısı, birbirlerinin babasını öldürmüşler, evlatlarını öldürmüşler. O tarafa gelsinler diyor. Hepsi onun dediği yere, onun emrindeymiş gibi. Ya yapmayın böyle ya. Böyle şey olmaz ya. Bu kadar kanlı bıçaklı olduktan sonra o iki aile arasında buraya gelsinler diyecek de haydi bütün karşı aile onun emrini dinleyecek, oraya gidecek hep beraber. O da gelecek orada konferans verecek, onların ruh çekecek. Yani bunlar da abartı. Bir de Ulas Tuna Aslantepe'yi biraz daha azaltın. Harika oyuncu. Çok güzel sahneler. Deniz Baysal'a bayılıyorum dozunda. Ava Yaman Burak Yürek, Yörük, Yeşim Ceren Bozoğlu. Yani lütfen ya. Onur Güven Ataman da yani Yalı Çapkını'nda da bizi çok üzdün ama lütfen bu Yalı Çapkını'na benzemesin. Onur Güven Atan bu dizide Onun lütfen. öyle huyları var Bilal abi. Ya, Orada da bir kızı çok çok fazla ön plana çıkarırdı ya. Mert'te olan şey evet. Ferit'in sevgilisi vardı. Şimdi adını çıkaramadım da. Evet, Evet. evet. Evli Ferit'in sevgilisi olan kız hamile Ha, kaldı. evet. Çok öne çıkarırlardı. Ben de ona kızardım. Niye acaba o kızın üzerinde çok Afra'dan fazla ön plana çıkardığı bölümler oldu yani. Aynen öyle. Evet. Aynen öyle. Sevgili Onur Akay, arkadaşlar, Afra ve Mert aşkını çok çok iyi bilen bir yazar kendisi, magazin yazarı ve sanatçı. Bana dedi ki bundan birkaç ay önce Bilal abi ben Afra ve Mert'in aşkını kitap olarak yazacağım dedi. Kendisinin yazdığı pek çok kitap var. Afra ve Mert aşkını da yazacağım dedi. Ben de çok iyi edersin dedim. E, e, Senin kaleminden çok güzel bir aşk hikayesi ortaya çıkacak. Sonra da inşallah o yazdığın aşk hikayesinin filmi olur. Onur Akay diyeyim ve Bir sana de bırakayım. kendileri oynasın o zaman kendi hayatlarını. Vay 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 vay. Ama Ya Bilal abicim tabii bu izin almak gerekiyormuş. Yani hani isimleri kullanırsam. Bu yaparsam o ayrı bir şey tabii. O aşkı yapıp da geri de verirsem, isim değiştirirsem bir sorun olmuyor ama isim verirsem izin almak gerekiyormuş. Birazcık daha da beklemek de lazım. Az daha bakalım neler gelişecek. Şöyle bir yıl daha bu konuyu bekletmek istiyorum. Bitirmek üzere olduğum bir kitap var ama sonra da buna başlayacağım. Böyle bir düşüncem var Bilal abicim. çok güzel. Sen Çalışmalarını da başlattım. Fakat çok işte güzel. zaten bizim canlı yayınlarımızı bugüne kadar yazdığım köşe yazılarını
zaten dizi gibi bir şey oluyor. Değil Mutlaka. mi? Tabii Evet. mutlaka. Onlar da çok değişik bir aşk yaşadılar. Farklıydı. Ve de sürpriz de var bu hafta. Sürpriz de var diyorsun. Ne var? Ne var Şimdi diyorum. ben duymadım aslında. Bana bir sürü mesajlar gelmiş Afram fanlarından. Bir yere gittiklerine dair Afra Saraçoğlu Demir'in işte fotoğraflar atmışlar falan. İstanbul yakınlarında. Sonra ben bunu öğrendim kaynağımdan. Önce işimi zaten artık dizileri başlamak üzere. Afra'nınki başlamak üzere. Sete çıkmak üzere. Evet. Mert çalışmalar sürüyor. İşte çalışmaları devam etmiş benim duyduğum kadarıyla. Kas çalışmaları devam ediyor. Onun da herhalde yakın zaman haberleri gelmeye başlar yavaş yavaş. O şeyi de sordum. E, Kızılcık Şerbeti'nde ayrılan Doğa oyuncu, karakterini oynayan oyuncu, evet. evet karakterini oynayan oyuncu ayrıldığı için diziden sanıyorum öyle bir şey çıkmış değil mi sosyal medyada? Evet. Siz açıklamışsınız. Siz Evet. açıklamışsınız. E, biri size söylemiş sanıyorum değil mi? Ben öyle Evet. duydum. Afra'yla Mert'le başrolde oynayacak, onun için ayrıldı diziden şeklinde bir iddia ortaya attı birisi. Ben de onu böyle bir şey var diye söyledim. Evet. Ne Evet, dediler? evet. Ne dediler? Ya, kaynağıma sordu, bilgim yok dedi. Ama teklif gitmiş olabilir dedi. Bugün anlaşılır dedi. Yani teklif gitmiş olabilir. Belli olmaz. Benim kaynağım bilmiyor çünkü onların pek yapımcıların içinde değil. Yani ondan dolayı bilmiyor olabilir. Ama hani diyen doğru da söylemiş olabilir Bilal abicim. Ee, Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Duymuşlar demek ki. Evet ama benim sonra Mert Ramazan Demir'in fanları o konuda eleştiriler yazdılar. Beni sosyal medyadan sürekli olarak uyardılar. Ya Sıla Türkoğlu tamam o dizide parladı ama yani Mert'in karşısında olmaz dediler. Mert'le ikisi partner olarak Miray Daner bile zayıf kalıyor filan dediler. Zorlandı. Sinema teknolojisi, dizi teknolojisi sonuçta sinema teknolojisi. Bu başka bir şey. Yani istediği kadar boyu kısa olsun, minyon olsun, Tabii. partner onları yani o bakarken ekranda aynı görebiliyorsunuz. Miray Daner de ufacık bir kız ama Mert Tabii. Ramazan Demir'le güzel bir iş çıkardıklarına inanıyorum ben. Sıla Evet, ben Türkoğlu onları olabilir o anlamda. uymuştur. Miray Evet. Dener'i biraz böyle gözleri Afra'yı falan zaten. Biraz var evet. Biraz benzerliği var ama Bilal abicim bu son sete çıkmadan, çalışmalar çok hızlanmadan birlikte vakit geçiriyorlar Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan Demir. Da çok iyi gidiyor. Mert Ramazan Demir'in ailesine gitmişler. Bravo. Şile'de Evet, oldukları söyleniyor. Bravo. görmüşler. Onları ziyarete Afra'nın ailesine Mert geldi. Bu sefer Afra Mert'in ailesini ziyarete gitmiş. Tabii gizli yapmışlar ama oradaki insanlar çekmiş fotoğrafları. Ben öğrenmişler, Şile'de bulunmuşlar. Yakalanmışlar da yani muhabir çekemedi, yakalayamadı. Fanlar muhabirlerden daha vallahi hızlı Afran fanları. Değerli izleyenler, değerli dostlar görüyorsunuz hiçbir şey gizli kalmıyor. Onur Akay'ın Tabii. söylediği her şey doğru çıkıyor. Diyorlar ki nerede barıştılar, nerede aşk yaşıyorlar. Onlar Şubat ayında ayrıldı filan. Ama görüyorsunuz işte her yerden insanlar haberi bize ulaştırıyorlar. İlla muhabirlerin yalandan mikrofon uzatıp da havadan sudan sorularına mecbur değilsiniz. Görüyorsunuz halk çekiyor, görüyor, söylüyor size. Ben meslektaşlarımı eleştiriyorum. Gerçek anlamda habercilik yapmadıkları için bana kızmasınlar.
Aynaya baksınlar, kendilerine kızsınlar. Onur Akay olmasa Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir haberlerini hep yalan yanlış haberler duyacağız. Kamuoyu yalan yanlış haberler öğrenecek. Gerçek haberleri Onur Akay kendisi gazeteci değil, muhabir değil, magazin yazarı ama sanatçı, Türk sanat müziği sanatçısı ama sizlerden güzel haber çıkarıyor arkadaşlar Afra konusunda ve diğer konularda. Sevgili Onur Akay, ağzın bal yesin güzel kardeşim. Çok teşekkür ediyorum. Yayınıma renk kattın yine. Çok teşekkür ederim. Ben diyorum çok mutlu oldum. Herkes de içi rahat etsin. Aşkları güzel gidiyor. Pazartesini biz erteledik. Perşembeye erteledik. Perşembeye aldık ya. Pazartesi. Unuttum. Ama gel sen pazartesi de gel. Şimdi pazartesini değiştirdik. Perşembe akşamı görüşmek üzere diyorum o zaman. Biraz da ara oluyor. Özel bilgileri vereceğim. Tamam, canın sıkılırsa ama pazartesi günü kapılar sana açık. Ekran sana açık her zaman. Ama biz seninle pazartesi yapacağız diye konuştuk. Yayın yapacağız. Doğru. Ben bir an alışmışız Bilal abi. Canımsın. Bir dahaki canlı yayınımızda görüşmek dileğiyle ama her gün programınızı izliyorum. Özel bir şey olursa yazılar da yazıyorum Bilal abicim. Sen de çok teşekkür ederim. Senin de onu analiz yapman beni çok senin gibi usta bir gazetecinin. Bilal abi. Dediğin gibi bazen bana gerek her şeyi araştırma. Çok farklı gazetecilik yani. O bambaşka bir şey. Evet. Canımsın. Dostlar görüyorum mesajlarınızı. Türkiye'den ve yurt dışından çok sayıda mesaj var. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Tek tek okuyamıyorum çünkü süremizi gerçekten aştık. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki bizi seyrediyorsunuz. Dünyanın her yerinden izleyen ve Türkiye'min her yerinden izleyen değerli arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum ve sevgili Onur Akay'a da bir kez daha teşekkür ediyorum. İyi ki varsın Onurcuğum. Görüşmek üzere. Siz de Bilal abiciğim. Hoşçakalın. Sevgiler.